Nos encontramos en la cascada, en una de las cascadas que desciende el Chipitín. Yo creo que vamos a la tercera parte hacia arriba. Estamos inspeccionando esta área porque probablemente el día 4 vamos a venir desde Puerto Redondo. Aquí vamos a entrevistar al guía Pérez. Aquí nomás temblando de frío. Vamos a dar. Casi domingo. Vamos a subir. Sí, hombre, ¿por qué no? Si puede, sí, si no, no. ¿Vas a tomar la película? No, me peino, güey. Me peines, güey. ¡Ay, cabrón! Ah, estás también tú, sí. Estoy bien apenas. Yo voy a penita.